Haino hai shal kolongma jororomui bike accident ngai nogo klaijak takuk biju debroma belai kotor accident ngmabai yakung kongnei bai bekhate buslai kesangai subui tonijak belaino khaireba singsamang ple kogrokbo kahamke sawi manlia tabok lai thangjak sal kisa sikang social media ni bukhaktei nukjakai lukurongno muktebe kungtebe khlai chubasu sanai tongjaka takuk biju debroma abno nugai tongi manjaklia amchaini emtei minister bromang Robindra Debroma tei Borong menang bisa ketu Debroma thangai sogika thangai nugai belaino khamjakmani nugjaka sakbai thangni phanbai jemantei chuba yafarka tei hapangni phajingtei jemanchak chuba rwnai hinai kok rui kabuka em borong menang Robindra Debroma kami ingka simna constituency ni bising khobjak Domakari ADC village Jogo Chandra Parani hinai kok tumani bisingtei sawi manka tamsaka nainedi cinemangplini bisingtei Ganeng je doctor najjakmani Abono jeras kopi kene dike toriri. Amko tunggu. Chairman yago ni mani no far horoi. Dorkasto kaise sir horani. Ni oje original map. Yago yasti go. Ina haipa no bota kicha. O therapy. E ang ya abu go yang juke tungu. Therapy thuru ko. E suru ko bimbung tungu ka. So sarga dar man kya tinga ki pori laro. E abu dedo ba agoga. Abu ni kaisa ar tongta. Nung to khrade kom chesta khadi piru bara kha ro hakor sogui aku ngo wa khadi ul ari taw ni maso ko is dono bule ba mo wi phai ai ke ba nung piru phone himnani nung masre nai sarai hai mangra taw e porishram kai dukhuman par ma himnai nung therapy khaje puro nung hoy jese jese apri thingu ai ke ba ga gondo ke ba ka rode Busukar ediki toni to jo ang phena ani ma ko so Nor koi bai Kayana. sarjon khoro busu kaja khasan Dono kayana kya asu kadi aku. Agi Nela dino sabai gari ka bai kai bhaja kumi bai. kuli Ham khay kumu. o aba khai kunung liya Bin mo thaga. Dumagal. e bokai ka bai ka bokai treno or thange treno kore har hom ki thimo sabai na no kasa kasa ngomo ba kenang bhai tor subai wa mai waro koi thana itu kisa se pasai mai na wa bai nang loi ba ma khinai la thabai ei gor ta buron be ekdom khub romu to tong yak Ya tuh tuh yang gak Sungtini Dumrakari Village Committee ni bisingo klaijak Jogo Chandra Para sini taku biju bono nanya filemani bo tini bai prai 9-10 mas segang bike accident ngi nai bini yak kongni no bike ya yakung bike bisi atau tamrai kabang ma mas no bo hospital najamani yagulo phano bini sak hamliya haipan truk sung boro saka truk himnani bage koi khapono tamba chini khorksa warriors tomani bo am bage chung bini osusto khrawoi chung tini borong manang mantri Bisuketi Debroma tai chini chairman tai chini leadership phai manai pheka kisa subakha chung buskang ni salo bono subana bage bini ja nangmani kagos patro sungno roh dini sung saka dorkas rok manma pore na bono taisa chikitsa khlaina bage sung busuk subaiman chung nainai এবং ডাক্তি হামি বাসানা বাগে जोंनि सन्ताननि दियेने